tonight. Hola, un nuevo videíto. Hoy les traigo haciendo slime o mi reacción al slime. Bueno, comencemos con él. Bueno, ahora lo primero que podríamos ocupar es agua caliente. Luego, Borax. Si no tienen Borax, tiene que ser detergente líquido que traiga almidón o borato de sodio. O también pueden ocupar ay, no me acuerdo cómo se llama, pero es para los lentes de contacto o lentillas. Y eso, luego pueden ocupar una cuchara, que aquí vamos a proceder a hacer el experimento. Lo primero que tendríamos que hacer es agregar Borax. Yo creo que ahí está bien, así que vamos a proceder a agregarlo. Lo agregamos y revolvemos para que esto pueda disolverse. Bueno, ya que esté disuelto el Borax o lo que ustedes hayan hecho, tienen que traerse un pote normal, un pote, algo para revolver el slime y cola fría o silicona. Bueno, yo he intentado este proyecto muchas veces, pero no me ha salido con silicona, no sé por qué, pero no me ha salido. Bueno, entonces, si no tienen un palillo, si no pueden ocupar una cuchara, bueno, tendrían que ser 2 cucharas. Y sí, como les decía, silicona, que sea cola fría. Yo estoy ocupando un pote, Borax, agua y eso. Ahora, lo primero que tendremos que hacer para comenzar con todo este proyecto es echar cola fría. Separamos un poquito de esto. Y si tienen colorante o plumón, la tinta del plumón igual les sirve. Yo aquí haré eso de slime. Y yo creo que esa es una buena cantidad para hacer slime. Ya. Ahora, si tiene colorante o algo, bueno, a mí se me olvidó traerlo acá, pero no creo que igual me haga tanta falta. Le procederemos a agregar el Borax. Primero una cucharada y revolvemos. Miren, por ejemplo, aquí el tiro se me está haciendo, pero esto creo que ya ustedes deberían saber que cuando ya va a estar listo es cuando esto ya no se pegue, que echaremos otra cucharada más de Borax y seguimos revolviendo. Como de nuevo les vuelvo a decir que esto ya no tiene que estar pegado en ninguna parte, porque si se pega es porque todavía no está listo, pero seguiremos revolviendo y de nuevo le echaré Borax. Si no le sirve, yo le sigo echando Borax porque, como ven, todavía se pega y esa no es la idea. Creo que hay que agregarle más. Le voy a agregar 2 cucharadas soperas porque esto sí que tiene que funcionar. Ya. Ahora que ya veamos que ya no se esté pegando, procedemos a masajearlo o darle buenos estirones y hasta que ya no se nos pegue para nada. Miren, así como que tiene que ser, que todavía esto no está listo y esto no se les tiene que pegar para nada. Si ven que a mí todavía se me pega es porque ustedes sí
tienen que seguir echándole Borat. Pero ahí todavía queda Borat, sí, entonces. Miren, esto creo que está quedando. Y como ven, esto es súper rico. Miren, aquí igual ya está un poquito agarrando textura como slime. Y me encanta cómo quedó. Sí, ya, bueno. Y eso. Ya, aquí tenemos el slime. Y yo ahora lo tiraré aquí adentro. En un pote que tenga tapa, obvio. Y aquí yo tengo unas brillantinas. Y son de color verde. Y me agregaré un poquito mis manos. O sea, como que lo que yo quiero ocupar. Y se las agrego. Y ahora como que lo agarro y lo empiezo a manejar para que se le agreguen bien. Bueno, este es el slime. Ya quedó con todas las pelitas. Y muy lindo. Miren. Bueno, aquí está el slime. Quedó super crunch. Y me encantó cómo quedó. I really fucking slowly. Quedó súper lindo. Chao, hasta el próximo video. Bueno, sé que ahora termina el video. Ya ordené todo. Y se me había olvidado mandar los saludos a estas personas que van a aparecer aquí. 1, 2, 3. Un saludo muy grande para estas personitas. Y no se les olvide suscribirse, darle like igual como esto. Y activar la campanita. Buscando huellas de J Balvin. Bueno, aunque sé que mis canciones favoritas siempre